E o tatou tatalo. Ia malie upu a lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga lo matou Atua, o lo matou Papa ma le na te togi olaina i matou. Amene. Ona o lea ua avea le Aso Sa lenei e fai ma Aso Sa faapitoa mo tinā. Ia, e tatau ai foi la ona agai se lauga e faapitoa mo tinā. Ona o lea ua i ai le manatu e aumai ia le tatou lotu o tinā i luma. Ia, ona o lea o le a sauni le usugafono, ia, ma faimalaga atu mo faamoemoega o le Fono Tele a le Ekalesia. Ua ou filifilia le fuaiupu e 10 o le tusi lea sa faitauina o le Faataoto i lona mataupu e 31. A le fuaiupu e 10 o lo o faapea lona faitauga o le a va amio lelei, o ai ea se ua na maua? E silisili lona tau i penina. O le a va amio lelei, o ai ea se ua na maua? Silisili lona tau i penina. Penina o se tasi o mataua taugatā ma le anagatā e o lea ua faatusa ma faatusatusa i ai ia le ava amio lelei. O le ava amio lelei e foliga mai o le auga lea o le fesili. Lea o lo o amata ai le vaega lea o le tusi le mataupu lea e 31 o le tusi o Faataoto, o le ava amio lelei. O ai ea se ua na maua? Silisili lona tau i penina. Foliga mai o le faamoemoe o le fesili, o le tausailia po o le a le mea e taua o le ava amio lelei. E le gata o ana amio e anagatā. O lona uiga tausafia, o ana upu ma ana tala e fai, a o lona va feagai ai ma tagata o lea o lo o faamatala i le faaupuga lea ava amio lelei. Foliga mai o le naunautaiga lea o le tinā lea o lo o fai la la talanoaga ma lana tamatama. A silasila i ai i le mataupu lea e 31 e foliga mai o le talanoaga a Lemuelu ma lona tinā. E le o matua mautinoa po o ai le tagata e igoa ia Lemuelu. Ae foliga mai sailiiliga a tagata suesue o Lemuelu o le isi lea igoa o Solomona. Afai e sao o Solomona, o lona uiga la o le tagata o lea o lo o faia le aoaoga ma momoli le fautuaga ia Lemuelu, o Patisepa le toalua o Tavita. Afai la e moni le faamatalaina lea o tagata o lea o lo o talanoa, foliga mai o le naunautaiga lea o Patisepa ina ia maua se ava lelei a lana tama o Solomona. Lea la e faamatala i vaega ia le amataga mai le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 9 o lo o faamatala ai ia le aoaoga a Patisepa o lo o fai i lana tama o Solomona ina ia avea o ia ma tama lelei, tagata lelei. A o le vaega lona lua la o le tusi lea i le fuaiupu e 10 e oo atu i le fuaiupu e 31, o o lo o faamatala ai e le tinā i lana tama le mea e tau o le ava lelei. So o se tinā lava e fai sana tamatama, o le isi lea vaega tele o lona mafaufau, o le mafaufau po o le a le ituaiga toalua e sau ma lana tama. E oo foi ia au ia o le mea lena na tupu i le gasologa foi o lou olaga. Ma e ou faalogologo foi i tala e fai e le tinā o lou atalii, e faapena foi. E pei e i ai le agaga lea o tinā ia maua se toalua lelei o lana tama. Ai o le mea lea na faigata ai ona saili e Solomona se fafine e mafai ona avea ma ona toalua ona o le pa lea ua seti ai e Patisepa le ituaiga toalua e tatau ona fai ma toalua o lana tama. Ova i le toafe ia fafine ia ma le au taunonofo a Solomona ae le i maua se tagata e toatasi e mafai ona au i le mea lea o lo o faataatia e Patisepa. Ia la e i ai le fesili lea, o le a va amio lelei, o ai ea se ua na maua? Silisili lona tau i Penina. Ae mafai foi ona faapea, afai e aveese le vaai faatane i le ava, ae vaai faafanau i le tinā, e mafai foi la ona faapea le fesili, o le tinā amio lelei, o ai ea se ua na maua? Silisili lona tau i Penina. O lo o manino lelei le faataatiaga e le aoaoga o lea ua ave ia uiga ma amioga ina ia mafai ai ona iloa ona vaevae po o a mea taua. O lea e ala ai ona silisili le tau o le ava amio lelei ma le tinā amio lelei nai lo tau o Penina. O lo o faataatia lelei lava e le fautuaga ia vaega ia, ma o lo o manino lelei. Ou manatu e agai ai ia le lauga ia i nai aoaoga lea o lo o taumafai ia le aoaoga lea o lo o fai e Patisepa i lana tama o Solomona e fai ma aoaoga mo tatou i le Aso Sa o Tinā. Tusa lava pe le au i ai o tatou tinā i le mea lea e naunau i ai ia Patisepa, a ia mafai ona tatou malamalama i le mea o lo o faananau i ai ia le aoaoga lea sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai. Muamua, o lo o i ai le faaupuga e faapea o le ava e faatuatua i ai le loto o lana tane. O le ava e faatuatua i ai le loto o lana tane. Mai le faaupuga ua faatuatua i ai le loto o lana tane. O le faatuatuaina o se tagata, ia ma alu i ai le loto o le tagata ona o se tagata o lo o i ai faamoemoega. E le masalosalo le loto ma le agaga. Ae o se mafutaga foi e le femasalosaloai tagata ia e toalua, o le tane ma le ava. Tele ulugalii e tetea ona ua sola le mea lea o le trust. Ua teva le mea o le alofa, teva le faamaoni, teva le faamoemoe, a ua faoa e le fuā ma ua tupu le femasalosaloai o tagata ia e toalua i totonu o le mafutaga. Tele ia ulugalie e tetea ona o le mea lea. There's no longer a presence of trust i totonu o le mafutaga lea. E le faaupuga e masani ona faaaoga i le taimi e osi ai feagaiga a tagata o le a faaipoipo. E amata i le aso nei ma aso uma o le lumanai, i le tamaoaiga po o le mativa, i le mai po o le malolo, ou te tausia pea lava le alofa ma le agalelei seia oo ina tatalaina lenei feagaiga e le oti. Upu ia e faamau ai ia le mafutaga lea o le a fai. O i ina foi e fau mai ai le mea e tau o le faatuatuaina, the trustworthy of each other. Lea la o lo o tatala ai le fautuaga lea a le tinā lea i lana tama i le ituaiga ava ma le ituaiga tinā e tatau ona fai i ai le sailiga, ia i ai le faatuatuaina o le loto o le tasi i le tasi. Upu ia e mafai ona iloa ai po tumau le alofa ma le agalelei. Taimi uma, i le mai, i le mativa, i le lē tagolima. Lona lua, fai mai le faaupuga e tusa o ia ma vaa o le faatauoa. E mamao le mea e au mai ai ana mea e ai. E tulai foi o ia a o pō lava ma avatu mea e ai i lona aiga. O le ata lea o le tinā e le paiē. O le tinā e alofa i lona toalua ma lana fanau. O le tinā e le falōlō ona lima. O le tinā e saili manuia ma saili mea e tua i ai le aiga nei ma le lumanai. E moe manatunatu ma moe tapenapena i mea e faalagolago ma faamoemoe i ai lona aiga ma lana fanau. Mai le faaupuga a Patisepa i lana tama, na te fusia lona sulugatiti i le malosi, na te faamalosia ona lava lima. O le faaupuga lea o le sulu o le sulugatiti. O le faaupuga e faamatala ai le tagata e sauni e galue. Ever ready to serve. O le uiga lea o le upu lea o le sulu o le sulugatiti. Fusi le sulugatiti. O le faailoga o le tagata o lea ua sauni e galue. Tala foi lea i le mulumuluina e Iesu o vae o ona soo, ina ua uma ona to ese ia lona ofu talaloa, ona fai mai lea o le faamatalaga ona fusi ai lea o le solo i lona sulugatiti, ia ma alu e fai le galuega lea. O le uiga la lea o le faaupuga lea mo le tinā lelei. E le o se tinā e falōlō. Ina ua ou faitaua le mataupu lea ua alu lou mafaufau, ua alu lou mafaufau i taimi o ou laitiiti ma lou tuputupu ae i totonu o lou aiga ma le ma mafutaga ma lou tinā. Ma ou taumafai ai e faatusatusa le uiga o faaupuga ia i lou ola. Ia ma tau fua ai po lou tinā o se tinā lelei ma se tinā e ono latalata ia lona tau i tau o Penina. E ma te o ma lou tinā e faaotuitui, e ma te o ma lou tinā e mataupaa i le togatogo, Mateo ma lou tina e tae mai pule ma tae mai sisi i le matafaga e sui ai ana ula e faatau ina ia maua se tupe fanau ai, faatau ai ia se meaai mo lana fanau toatele. E fai lona togalaufala e lalaga ai ia fala, fai foi lona togatolo fualau e fai ai lau e ato ai lo matou fale. Mai lava i lou laitiiti sa mafai ai ona aafia lou olaga i mea o la e faananau ia le fafine lea e fau ai lona aiga. E ui lava e mativa ma le tagolima e le fia aai lana fanau. E ona ou faitau lea i le tusi faitau lea ma mafaufau lava au a ia ia te au. Ma ou taufua ai, po o se tinā lelei ma se tinā taugata ma anagata le tinā lea na ou fanau mai ai. Talitonu a mafai ona faitau faapena ia le tusi lea, ona uiga lea o le tusi mo oe. Ona e leo faatatau le fautuaga lea a Patisepa i lana tama o Solomona i se isi tagata o lo o faatatau i le soifuaga ma le olaga e le gata o tinā e faapena foi taitoalua mo lo latou atiaeina o aiga. Mai le fautuaga lona tolu, ua faamafola ona lima i le ua tigaina, ua tuu atu foi ona lima i le ua mativa. O le ata o le ava ma le tinā e le aiu. Pe lima mau. Ae faamafola ma faatino le agalelei i isi tagata o lo o manaomia le fesoasoani. Malie le siosiomaga lea o le Kolisi Faafaifeau i Malua aua e o aoao e leai ni a latou taitoalua, pei e fiafia e o e tofotofo ia taitoalua o nai aoao e fai o latou taitoalua. Ia ona o lea i ai e saili ai a latou meaai. A o atu o se faletua e matamau, e iloagofie e aoao. E iloa lelei lava e aoao foliga o le mea o le fafine aiu. E le saili gata. E faasiasia loa le faletua o le aoao, ia ona iloa loa lea, o le faletua aiu, o le faletua tuli tagata, o le faletua e le fofolaina ona lima i tagata. O le mea o i ai, seasa ona toe afea e aoao leai ni o latou taitoalua. E faapena le siosiomaga lea. Ia, ua ta masani ai foi la i le mea o la e expect e tagata mai loto toalua. Ia, a tau tomumu mai la i le po foi lea, ia ona tau popo lea i lalo o le tomumu. Ona o le siosiomaga e faigofie ona iloa e tagata ia lou tagata. Tele ina le fia afe ia aoao e leai ni o latou taitoalua i ni fale o ni ulugalii e iloa lelei lava e lima mau ia le ava. E le iloa, e le faapea e iloagata. Faigofie ia ona iloa e tagata. E faauu loa ou foliga, ia, faaupuga foi lea a tatou e muliai lava ni mea e laulau mai, ae ua lava a foliga e iloa ai o se tinā lelei. Lona fa, e le fefe o ia ona o lona aiga i le Kiona. O le ata lea o lo o faamatala ai le feagai o le aiga o le ava lelei ma faigata ma toatuga o le aiga ma mea o le a tutupu e luitauina ai le aiga ma le toalua ma le fanau, ae fai mai e le o se ava e fefegofie i ni faafitauli ma ni toatuga o le soifuaga nei. Taua le taua le feau lea mo tatou. Aua o lo o i ai ia le ata foi lea e aumai e le matuamoa lana toloai i lalo o ona paau e faamatala ai le tiute lea ma le ata lea o le tinā lelei na te puipuia lona aiga ma lana fanau. Na isi aoaoga e fai mai ua tautala o ia ma le poto. Ua i lona laulau faiva le Tulafono o le alofa. 3 aso Sa talu ai sa ou lauga ai i le manatu autu o le laulau faiva faa-Sausili. Ou te manatu o la e toatele nisi o lo o manatua le lauga lena, laulau faiva faa-Sausili. A o lea la e lavea mai le laulau faiva i i le faavasegaina e Patisepa o le mea e tau o le fafine ma le ava lelei. O lo o manino lelei le aoaoga lea. Fai mai e tautala o ia ma le poto. Ua i lona laulau faiva le Tulafono o le alofa. E le faaupuga foi lea tatou e o lou vaavaa nanana ae te saunoa loa aliali. O lou vaavaa o la e sa nana ma le iloa e tagata ae te saunoa loa aliali loa i le faalogo a tagata. Faapena uma lava le mea lea o lo o taumafai Patisepa e faamatala i lana tama, le ituaiga ava ma le ituaiga tinā lelei. O le tagata e atamai e tautala. O le tagata na te iloa le ava fatafata o le va o le tasi tagata ma le tasi tagata. Mai le faaupuga a Patisepa o le malosi ma le mamalu e fai mo ona ofu ia. O le malosi ma le mamalu e fai mo ona ofu ia. O lo o faamatala ai le tagata na te iloa le mea o le va feagai, na te iloa le ava fatafata, na te iloa lana saunoaga e saunoa ai, na te iloa teuteu upu e momoli ai lona finagalo. O le ituaiga tagata lea lea o lo o faamatala e Patisepa o le ava amio lelei, o le fafine amio lelei, o le tinā amio lelei. Ia, aoaoga mulimuli o lo o taumafai ia Patisepa e aoao i lana tama o Solomona. Fai mai o le matagofie o le pepelo lea, o le mea faatauvaa le lalelei, a o le fafine ua matau i le Alii e viia lava o ia. Ia, e le o fai mai Patisepa i lana tama a mea e leaga le matagofie pe leaga le aulelei. Ia, o la e faatusatusa ma prioritize mea taua e mafai ai ona iloa le mea e tau o le tagata lelei. Ia la e fai mai o le matagofie o le pepelo lea o le mea faatauvaa le lalelei. A o le fafine ua matau i le Alii e viia lava o ia. E fai mai Patisepa a mea e aua ne i faia ni tautaliga e le fai mai foi Patisepa e aua ne i valia lau gutu ma ioe, faamatagofie ia ou laei ma e le o lavea i le faamatalaina o le mea lea. Ioe. Ae fai mai Patisepa, teuteu pea lou lalelei. Teuteu lou matagofie. Ae le o le mea aupito sili lea e faatusatusa ai le mea e tau o le tinā lelei ma le ava lelei ma le tau o le penina. O le mea aupito sili, fai mai Patisefa i Patisepa i lana tama o Solomona, o le O le tagata e matau i le Alii. Toatele ia o fafine o lo o faamatalaina i totonu o le Tusi Paia, mai lava i le Feagaiga Tuai e oo mai i le Feagaiga Fou, o lo o faamatalaina lo latou faatuatua, o lo o faamatalaina o latou amio lelei. E le o faamatalaina so latou aulelei ma so latou matagofie. Le fafine foi lea sa mai i le mai puna toto, le fafine Samaria lea sa feiloai ma Iesu i luga o le vai o Iakopo. Le auso foi lea o Maria ma Mareta o tuafafine o Lasalo. Ia ma fafine ia sa asiasi i le tuugamau o Iesu. Toatele ia o fafine o lo o taua i totonu o le Tusi Paia. Ae ala ona taua fafine ia, ona o la latou mafutaga ma Iesu na suia ai o latou olaga. E le o faamatalaina ni o latou aulelei ma ni o latou matagofie. O lo o faamatala la latou mafutaga ma Iesu. Ma le suiga e le Alii o latou soifuaga e avea ai latou e fai ma e e faatinoina le finagalo o Iesu. Tatou loa uma le tele o tala e pei o fafine ia sa ou taua. Fafine sa i ai le puna toto, tele o tausaga ma tausaili ia se fofo o lona mai. Ae ina ua pai i le pito ofu o Iesu ona maua lea o lona malolo. Le fafine Samaria a alu e utuvai, e le utuvai i le taimi e o ai tagata i le vaieli lea. Nei mea nei ua iloa e tagata o ia o le fafine agasala. Ae ina ua feiloai ma Iesu, ma faamatala i ai e Iesu le uiga o le meaalofa a le Atua ua foaina mai i le lalolagi, ona alu lea aumai tagata o le nuu ma augani ia Iesu ina ia latou nonofo pea i totonu o le nuu. Le auso o Maria ma Mareta ma lo la naunau ina ia maua pea la latou mafutaga ma lo latou gane o Lasalo ina ua oti. Lea na fai ai e Iesu ia i laua le faaupuga, Amuia e ua oti. O e faatuatua mai ia te au e ui ina oti ae ola lava ia. O au nei o le toe tu ma le ola. Faaupuga ma le finagalo o Iesu e momoli mai ona o tinā. Fafine na o e asiasi i le tuugamau o Iesu, auala mai ai le feau o le toe manumalo o le Alii mai le oti ma le tuugamau. E le o ni fafine na faamatalaina i totonu o tala o le Tusi Paia ona o so latou matagofie ma so latou aulelei, ae na faamatalaina ona o le latou mafutaga ma Iesu Keriso. O le sailiga o le ola faaleagaga o le tagata e maua ina ua mafuta ma le Alii. E le o ni fafine amiotonu foi. Le fafine lea na momoli atu e le nuu ma ave ia Iesu e fai mai ua maua o mulilua. Lea na ala ai ona fai e Iesu le faaupuga, Afai e i ai se isi o outou e le agasala, muamua la togi sana maa. O le ituaiga tinā lena, ma le ituaiga fafine lena, ma le ituaiga va lena, lea o lo o naunau i ai. O le tinā na te iloa lana mafutaga ma lona alii. E fau mai ai i ina le amio, fau mai ai i ina ia le anagatā o le tagata, ona o le mafutaga ua fausia i le va o le tagata ma lona alii. O i ina e maua ai le mea e tau o le lelei, o le mea e tau o le amio lelei, aua o le amio ma le lelei o mea e to mai le alofa tunoa o le Atua mo tatou, e le ni mea e tatou te faia. E i ai se isi o tatou e lelei, tatou te vaivai ma le atoatoa, seivagana le lelei o le Alii e faaleleia ai o tatou olaga, faaleleia ai o tatou aiga, e faaleleia ai a tatou fanau. O i ina e maua ai la le mea lea e tau o le ava lelei ma le tinā lelei. Talitonu o le feau lea mo tinā o le tatou aulotu ma le Ekalesia ma le tatou mafutaga i lenei taeao. O le feau foi lea mo e o lo o faafofoga ma faalogologo mai i lenei Aso Sa faapitoa ua tatou faamanatuina ai le Aso Sa o Tinā. E o tatou tatalo. Matou faalogologo lava ma le manino i le pai mai o lou finagalo mo i matou. Aua na o lau afio lava e maua ai le lelei, na o lau afio foi e maua ai le matagofie. Na o lau afio foi e maua ai le taugatā ma le anagatā o le tagata, ina ua mafuta ma lau afio ma matou mulimuli e tusa ma lou finagalo. Ia faalototetele tinā o lenei aulotu ma lenei Ekalesia, faalototetele foi tinā o lo o faalogologo mai, ina ia avea tinā e fai ma meaalofa ua e saunia mo lou finagalo ma lou malo e faavavau, ona o lou lava suafa Iesu. Amene.